Hujan. Aduh. Baru lelet hujan. Baru lelet hujan. Sementara ini jangan di sana. Bakat laib, aduh, lelet hujan. Bakat laib, aduh, lelet hujan. Di Badung sana. Oh. Oh. Esa, esa. Rahayu semeton, rahayu. Rahayu, rahayu. Sabah, sabah. Situasi sabah. Ini Kak, nih hujan, Kak, nih. Hah? Gagal total nih. Eh, keujan nih. Betedun mana itu? Hah? Betedun itu. Hijau hilang kan? Hah? Itu pengaruh betedun. Bener. Live kan? Makan live malu tuh. Cocok. Hah? Masih kene. Oh. Ini lihat malu. Ini lihat malu. Oh, mau manang, mau manang ketemu aja kita ya. Oh. Ketemu guru-guru, mau mana? Belus. Hah? Belus. Oh, panjang ini. Ini masalahnya. Oh. Wah, kejadian pertama tuh kan anu. Iya, Pak, beli pajang. Iya, beli pajang. Beli di Shopee mana? Kalau tuh hilang lah ada pajangnya. Ada iseng di Shopee ngalih ya mudah kan di Shopee kan beli di warung gitu. Mana beli, sing teko jani nih, mana ngalih langsung di tiga tempat masyarakat itu penalan. Kalau teko aja kan pas sore ini buung beli. Loh. Ida betedun, aku tedun mara. Bu. Yang gitu. Mbok kene sing mati. Sing boleh dong tuh. Udah nerem udah kan mau. Sing mana? Sendiri kena ya. Oh. Boleh nyiniin. Boleh nyiniin, Bang. Dan ben, Bang, saja kita aja kena. Keluar yang nyaman. Insap mak pajang, hah? Insap mak pajang. Oh, tawang tuh hujan-hujan sama pajang malu. Oh. Raga pertama ingat tuh pajang malu. Pasti kene nah, Bang, ingat tuh pajang. Oh, anu aja, antang ya memantalan. Sing belus apa yang kuat apa yang? Oh, buat tedun itu. Hah? Benang. Masa. Situasi hujan ring Pura Dalem Puri Abu. Apa? Mantau kalau ya kan. Payah, payah jadi kita. Payah ada jamaah mantau. Dan gereja kita. Oh. Ini pas pajang cenik soalnya dari ikat tiba anu nih, udah ada yang gede anu. Dan bing isi kini apa bingung. Yang balik mana kan aku. Oh, benang. Mudah-mudahan nang. Benang lah sana. Mana aku teman saya sih macam-macam ini ribet mau ngurus ini kan. Main-main gereja ke bener. Rahayu semeton, rahayu. Wis ke gong sih udah tuh. Itu dia pernah marah tuh. Iya. Ke gong. Minggu hari, minggu hari. Tegak. Lu majang-majang. Kadang ngodenan, kadang live gitu. Béh. Kak, Kak. Terus tuh. Apa kata dia? Hah? Majujuk kali terus ya. Hah? Ini mau makan apa? Makan lu mari. Iya ya, pada begitu. Isu siap. Niki tiang kurang tahu nih, Kang. Sira kadén lawak niki. Bantu doa nggih biar ndak hujan niki, biar acaranya bisa nggak di-cancel lagi niki. Wah, ini lah. Wah, ini tukang ditu main, main. Hah? Tukang ditu. Main nak, Boy. Main, Boy. Main, Boy. Keluar, keluar. Oh, nak kena, Pak De, kena. Men nengken nak mula kemu lebah keluar nih. Di pocol ngapa kemu ya? Ini nak penari nih. Nah, jadi ada orang di sini kan. Sing, ah. Ayo, kita biasa. Apa ya? Nggih, nerang niki, ampun nerang niki. Ampun situasi ampun nerang. Sementara. Sementara niki, sementara. Bantu nerang nggih, semeton nggih. Biar ndak hujan nanti. Tamu nyasar, oh. Tamunya nyasar, nggak pakai kamen, diusir sama Pak Pecalang. Mangkin tabuh pamendak nih. Sesolahan rejang pamendak mangkin semeton. Aduh. Apa tuh? Nah, apa bayar enggak ya masih bang ini. Rayu semeton mangkin ampun ngawit, eh. Pun sabah malih semeton. Ada, ada, ada. Ah, wénten riki, wénten, wénten, wénten. Pak Yoyo yang pakai mainan gangsing itu, ces, ces, itu, itu. Oh, mantap tuh. Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Sidham Om. Bisa minta nomor teleponnya nggak? Ah, nanti dikirimin ke aku. Ntar aku kreditin. Aku dari media. Oh, gini, apa namanya? Live nih? Hah? Live. Live streaming di YouTube. Bisa di video nggak? Nggak, langsung itu otomatis ya berarti. Bisa di video nggak? Mau rekam? Ah, soalnya aku dari media. Bisa. Bisa. Nanti dikreditin. Soalnya aku handphonenya nggak ini. Oh, maksudnya, oh, iya, ini direkam. Buat foto, buat ngerekam, handphone aku nggak bagus. Oh, gitu. Media apa? Bali Bible. Hah? The Bali Bible. Oh, The Bali Bible. Ya. Oh. Nanti dikreditin namanya. Oh iya, nanti di Wagub Pro aja cari. Nanti Kak, kalau udah message apa, inbox di Wagub Pro. Bangun, bangun dulu, bangun. Boleh mengangkat ini. Ini angkat. Jam, Pak. Enggak, enggak bakal. Pak, Pak, bangun, Pak, bangun, Pak. Menggigit, menggigit. Bang ada aja, sekarang ada. Oke deh. Aduh. Ini yang ngelap nasi tuh. Hah? Ini ngelap nasi tuh. Oke. Banten, Banten. Oh, Banten ini nyemak semua. Ini dulu, saya kalau mulai, kalau apa jadi mau bikin dulu. Pegang, pegang apa? Pegang apa dah, pegang. Pegangin. Pak, saya perlu, Pak. Ah, hujan, teman. Aduh, jangan. Hah? Hujan. Oh, udah hujan. Aduh. Ada, aku tuh mulai melu, hujan kéné. Dalam terjangnya. Bisa gede jauh. Ah, gua belum sih, Mang. Cokol kena. Hah? Cokol kena mana? Cokol, oh. Ini mulai mana? Mana? Hah? Mana hujan? Tunggu, nah, ada kepala mah, kan? Repot sih, hujan sih. Oh, hujan angin soalnya. Hei. Bocor kayaknya hujan angin nih, kayaknya kalau gedung nih, langsung nih. Enggak, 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 enggak. Percaya kan, nah. Ingat kan, percaya kan, nah. Tenang. Oh, belus, kok. Tegallalang hujan niki juga ngeripis niki semeton. Di Munggu kayaknya benten kayaknya. Dereng mulai di Munggu. Delong, delong. Dalam lari, jangan harus mulai. Harus mulai. Ini hujan, ini sing ngidang. Punya batu lenter, punya bang. Aduh, tiang bisa ngigel niki roh, ampun lain ngapain, roh. Yuk. Tangguh, kelapa. Kelapa saya. Hah? Apa? Nah. Ini Wayan, ini Wayan. Wayan ini mau antar lah. Oh, ada Wayan. Yo, ini, ya, ya. Oh, siap, sahabat. Terima kasih, sahabat, nih, kami belum bisa balas. Jadi, ada faktor hujan, nih, kami masih bingung nggak cari tempat, nih. Kami juga ngambil video untuk kerjaan. Mohon maaf semuanya. Terima kasih yang sudah hadir. Salam budaya Bali semuanya. Terima kasih sudah share video. Mohon maaf nih, Atur pinih, semeton krama sané ring kuantiran, sané berdiri mangda malinggih. Piantuk Ida sesuunan jagi napak pertiwi, napak pertiwi. Malih titiang matur, mangda krama sané penonton, sané ring kuantiran, mangda malinggih. Sesuunan jagi sedut bertolak. Ini aku ya. Iya, iya. Oke, siapa on? Siapa on ya? Jangan telepon ya. Apa nak panjang, nak hujan. Kalau misalkan di kewah, kamu kayak seni kan kewah besik kan. Median lagi ya, median lagi. Hah? Ya. Ternyata siap, siap di sana. Terima kasih. Karena hujan ya, motor hujan ya, jadi terganggu. Mohon maaf kalau nggak bisa balas ya. Nah, situasi ya, cuaca hujan tuh, kalau aku bilang, jadi kasihan juga penarinya nih. Sing. Jangan. Oh, terus, kok. Bos, terima kasih. Kabar baik. Acara ini karena hujan lebat juga nih. Masih lihat acara ini. Dari maparkir, thank you, maparkir. Paling sering nonton live ya, terima kasih. Cuman, mohon maaf ya, ada halangan. Maaf, ini acaranya terganggu karena hujan. Ramadan, terima kasih. Dari Pak Fakir, terima kasih. Terima kasih, Ramadan, yang Putri, Umar, Hasan Maini, Rahman, Muhammad Sultan, Elisa, ini terima kasih, Felicia Wijaya, terima kasih. Join in, Residitu, Samsul Arifin, Ari, jadi Toko, Hadi, Ferdi, Maulana, thank you semuanya. Dari tidak, mohon maaf masih ada gangguan hujan ini. Pak ya, di zaman Pajang tuh. Yang orang sama Pajang. Ini di motor. Terima kasih, Kang Daniel. Tidak, suasana di Bali hujan nih, Pak. Kang Daniel. Jadi acara masih di tengah penabuh masih tetap jalan. Penabuh sama penyanyi masih tetap jalan. Sementara nggak bisa turun ya karena hujan. Komang betawang kéné sing ngabong Pajang no. Lalu Pajang cenik ya dua likat semua ya. Sing bang tidak. Oh, tidak likat gua. Bang iraga rugi. Oh, anu pocong. Oh ya. sahabat, terima kasih. Itu Nona, thank you, hello. Thank you, thank you. Kabar baik, sahabatnya. Ini kabar baik nih, cuman ya inilah suasananya hujan di Bali, jadi acara juga masih ditunda nih, nunggu hujan reda. Sugito Jakarta, halo Sugito, terima kasih sudah hadir. Girang juga, thank you. M Fauzan, thank you M Fauzan. Apa lagi, sahabat? Terima kasih Sugito, siap, siap, Kang Sugito. Siap, kan kadang-kadang cuma karena faktor hujan jadi terganggu, Pak. Acaranya, terima kasih semua. Pejuang Keluarga, terima kasih, Pejuang Keluarga. Eca, thank you, Eca. Terima kasih, mohon maaf, masih hujan. Acaranya terganggu, sahabat. Saya juga kebasahan, tapi udah basah juga. Teman-teman kena basah juga. Yang bisa datang lagi, terima kasih sudah hadir. Excel, Excel. Rai, terima kasih, Rai. Oke. Dan ya, sehat, terima kasih, sehat. Selanjutnya ini melaksanakan sekar. Terus ngambil nanggal roko ya dah. Pak Made, Pak De. Nanggal roko ya, nanggal. Banyak hilang sama wong. Tahu betul. Ya. Sing, tamu udah raga. Sing tamu semengan. Ini persepsi yang salah dari Bali berkembang. Tamu banyak. Oke. Tunas tamu, siap dengarnya. Tunas tis, yang tamu ke tis. Tunas titiang ring pamundut pangawit punika mangda majajar ring sisi sapunika nénten nyarengin purwadaksina. Ngraris sané mundut upacara mangda majajar kalih sapunika nggih. Gumantiné malih bos-bos mangda sida panjang sajeroning Ida Batara bacang purwadaksina. Taler menawi tedung punika kangkat taler menawi nénten makuéh pisan sapunika nggih. Kaprasida, tetungé mangda meneng ring sisi sapunika, ring pinggir-pinggir sapunika nggih. Mangdané dangan Ida Betara pacang murwa daksina sapunika nggih. Pamucuk pisan sané sampun Ida nganggén mantel sapunika nggih. Raris sané dadi Ida Betara Ratu Sakti nganggén mantel. Inggih, durus menawi sampun Ida, mangda latihan pemurwa daksina. Tunas titiang sané puput Ida Betara Ratu Sakti, mangda ngilangin pemanti kaping tiga. Hah? Tunas titiang Ida Betara Ratu Gedé, Ratu Gedé, Ratu Gedé Agung, taler Ida Betara Ratu Lingsir, Pura Catur Buana, Ida Betara Ratu Ngurah Agung, ya, Gedé Ngurah, punika mangda majajar kalih, nggih, majajar kalih. Tunas mangda majajar kalih. Taler Ida Betara Ratu Sakti, tunas titiang mangda taler majajar kalih, nggih. Si ujan kéné, oh. Sané mundut pengawin, kangkat medal, cukup nggih, medal saking Senangki mriki nggih, medal. Sané mundut pengawin dados sampun medal nggih. Duaning sampun ping tiga puniki malih Ida Betara pacang. Ida Betara Ratu Sakti, Ratu Ayu. Rejang ampun wau sabahan. Pengaruman Putra Pati. Lantur raris Ida Betara Ratu Lingsir, Ida Betara Ratu Gedé Ngurah, nggih. Pura Dalem Alit punika jak taler lunga ka jaga jenak irika ring Pura Prajapati. Ida Betara Ratu Gedé, inggih punika Ida Betara Ratu Gedé Wiagra saha Ida Ratu Gedé Waraha, taler jaga malinggih irika ring Prajapati, saha Ida Betara Ratu Gedé ring jagat Laplapan punika malinggih ring Prajapati. Raris Ida Betara Ratu, nggih, Ratu Mas, Ida Betara Ratu Anom, sapunika nggih, saha Betara Ratu Lingsir ring jagat Laplapan, malinggih irika ring pasandekan sisi kaler. Raris Ida Betara Ratu Gedé Agung, duaning Ida pacang masesandaran kapertama, Ida jenak iriki ring genah kalangan ring rangki sapunika. Inggih durus sané mundut upacara, inggih lantur sampun medal, inggih jantos ring sisi. Inggih, Ida Betara Ratu Gedé Makalihan, inggih, ring Pura Puseh, kangkat sampun nglantur medal, jaga nuju Prajapati, Pura Prajapati. Inggih. Taler Ida Betara Ratu Lingsir Catur Buana, Ida Betara Ratu Gedé Ngurah, sapunika ring Pura Dalem Alit, lantur nuju ring Pura Prajapati. Inggih, Ida Betara Ratu Paksi, Ida Betara Ratu Sakti, Pura Taman Sari, taler mangda Ida lunga ring Pura Prajapati. Inggih, ring Prajapati, Ida mriki. Raris. Iya. 200. Hah? Masih. Ada menyala. Menyala, rayu, rayu. Hah? Ayo, dengan. Tadi nampak berdiri, sing sila lampan, ya. Sing sila lampan, ya. Tadi apa kata tadi ya? Apa kata tadi ya? Oh, cuma itu lah hasil vaksin. Akun baru nih, Om. Hah? Akun baru apa aja? Mapidaweg titiang ring Ida Dané sareng sami, tunas titiang nénten sida antuk malinggih mangda sané ring ajeng nyongkok nggih, nyongkok. Inggih, duaning Ida Betara sampun ngawé masesandaran sapunika nggih. Lédang sida malinggih angkat nyongkok nggih, mangda nénten ngadeg. Yangé. Ijo aku lu yangé. Aduh. Kanyang, kanyang, alon-alon yangé. Pang macina ayah-ayah mamané. Ngiring yangé. Lan, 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 lan. Sampun nang kemat. Ngiring mangkin sareng-sareng aturane ya. Nggih. Oh. Nah, ya, nih. Becik, becik lho, ya. Cekeran, dukun cekeran. Nggih, nggih, nggih. Becik, becik. Aduh, sampun, sampun. Oke, kan, Pak. Ini. Oh, niki pun, aduh, niki. Banyak sami penampilan, niki minggit, ya, terus apa? Niki sampun cihna banyak-banyak bakti ring sesuunan. Alon-alon. Kali angsang-angsang. Gegar kita mana titiang. Coba cek, cek. Coba cek, coba cek. Hidup. Aduh, rusak kan. Apa yang rusak? Apa yang rusak? Duh, Déwa Ratu. Liang. Oi. Panglaman. Prasida raris ngaturang anyar ritatkala Ida Betara Betari pacang pacang kari ing titiang antuk ngasija. Om Swastiastu. Yén amoné grebes sapa? Uling jam 5 sampun tedun. Sapa? Diastun becik, diastun napi wastané sapa? Polih mangkin kadi rasa ngaturang anyar kénten. Ya. Munda Ida Sasana. Rerehan buat ayah-ayah, ayah-ayah. Wénten ring perantrenan, wénten dados sakti, yén paman, yén kiai, pang prasida, napi wastané ngaturana ya, ri tatkala mupajak. Yén maman narko. Iwau sampun bengkel, mangkin sampun napi wastané, niki Cina, ritatkala Ida Betara Tedun, musuhan. Wénten iriki kabaos ring pura Kahyangan Jagat, pura Dalem Puri. Mangkin wénten karya agung. Yén wilangan titiang sampun kalih warsa ilang karya agungé, mangkin sampun purnamaya wacana napi wastané ngelar ngamargiang karya agung malih. Nggih. Banyak sami pada girang. Ya, Puk. Cenik kelih bajang jua. Sami panyak-panyaké pada girang, pacang nyantos, pacang napi wastané macilingan ritatkala Ida Tedun napak putih. Ngiring Ida Tedun sami. Sampun majangel, sampun pada diastun sampun lasan kayun ngiring solah Ida sesuané mentan kalih. Ayo, aku. Rikala Ida mapajak. Déwa Ratu Agung Sayuwati Agung Agung. Malih pidan, malih polih galah, Ida Betara Betari sami tedun pacang pajak, pacang masolah gitu. Duh, ya nih. Nggih. Diastun ké buka baos mamane punya. Diastun. Becik. Ya, terus apa? Banyak sami kita sampai terus bakti. Nggih. Panggil itu niki, ya, niki nyampe gimana? Ya nih. Yén rasang-rasang maman niki sampun apa adane, sampun galang niki. Nggih, tan nyampe, nggih. Nggih, enten sampun. Pang wénten anggén sesuluh, pang wénten anggén lima ring para alit-alit sinamian. Alit-alit mangkin uning sampe. Nah, sampe uning sampe. Ini alon-alon pun bisa tempo. Cening nyonya lekep tangkal. Mun, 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 kéngkén, kéngkén, napi nyonyang tadi. Jak matangkep tangané kekalih ring tangkai. Napi sané mawinan? Masih dekat. Pangadeg sedih mecuk alis masih dekat. Minab wénten sungsut di kayunan inonya. Anggota Bali kaput bunga. Beli, beli, beli sampai mengkengkian adi jeg buka nak bangun tenai jeg kepupungan beli. Apa sari kawinan? Ada dua putus. Ada lu pitu. Yén buntut raos tiang kapining beli. Dadua putus telu pitu besekan sajan pun. Aduh, tiang kapining. Enam bakat sangkar ati tiang. Yén luh tiang, yén ten mati wasane nyati. Putus dadua telu pitu, nenem bakat itu sampun napi wasane atus tiang. Yan sujati. Dasa dina kéto ati tiang. Beli-beli yan mula sekang pikayunan beli. Dasa lemang, kéto nyén atur tiang. Apin telu angorahang dasa. Déwa Ratu. Kanti marasa mel, kanti marasa demikian, pang telu tiang ngraosang pang dasa. Janjin titiang ring Kadén bali buin. Duang dasa lemeng sambung. Udah, Len, udah jadi. Nak angkah tiang beli, kadén tiang beli. Pangeduan dasa lemeng suba liwat, kéto. Bali kasih ngalih titiang. Ya, kéto. Kasih beli kau mriki, kasih pacar bapak mriki. Balon gati. Nampi munyi tuara nawang. Yan kéto belog beli nampi kong kanti wasana to tiang, terus kaliwat belog beli. Kamu beli, mali kota. mulih beli. Dina jani. Panjang isan beli paling boleh jani san kemarin yang suruh silakan ini ayo beli. Ada liu amara rasa. Dia beli liunan raos ini, dia liunan ini, kemudian badan ini, dia beli. Ayo. Beli. Ané kalangko. Beli salah apa di dia. Iya, itu. Udah berjalan buat apa itu, kan itu mulai boleh beli dia. Acara jani niki angan tapi tresna. Jadi kan dari ada kan murid yang makasih ini kawan. Ini kawan kasihan dan kita dini kan kata ini. Sekali kula wayah, silakan mulai niki. Tuh. Ya, nih. Jangan tapi sampai di sini. Amun dumun atur titiang. Aku ayah-ayahan tiga. Santi. Om Santi, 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 Om. Ini saya situasi. Ih. Iya, nih. Iya, nih. Don. Dia dapat aku, kan? Oh, iya, juga, iya. Bisa murah. Ini juga. Istilahnya. Masih. Iya. Iya, iya. Masa ras gegong ya, orang ini? Hah? Iya, kalau gegong, orang. Cek, cek. Ada cari ini, loh. Paling malu deh, paling malu deh. Ya. Ini celak bareng. Ini lagi celak jauh. Duduk gitu. Hah? Yang menuju dia pasal canda. Sudah tadi mangkin titiang, Ida Wayan. Napak sidi kadi mangkin aku ganteng. Wong itu, wong itu. Sami sampun sami. Wah, tega, tega, penggaga, penggaga, penggaga. Ini masa tega. Wah, terus. Oh, di gedung dong. Kurang dalam dikit. Iya. Kecil, kecil. Ujan, ujan. Padang, padang tegang. Tanggal 24. Beh. Setengah apa? Mara di piye dak toko meli taman. Nah, ya, Mas. Hari ini. Wasto ketuk kejong bilang. Lah, ketuk lagi batu tengah, ketuk. Ngiring, lantur pang ngiring, ngiring kan ngiring, ngiring ada apa, ngiring. Aduh, tapi aduh. Masih dah. Pangaplekas gitu. Ada yang jawaban dalam sebaik, Ini susu ini juga deh. Nah, nah, malu biang, nah, malu, nah. Pas banyak alat betul kok. Ini susunya. Baru, baru tuh. Nomor 2 nih, nomor 2. Liap malam anak liu coba nak. Banda mané, banda mané, waduh, bunga aja, Semangat gitu deh. Jantung yang pemikir sah kelamun. Daging ada pun begitu satu betul. Kadang Apa biang bener lah? Dorong banget. Gandeng Sang Hyang Bang Muda. Belum nanti angin, belum, belum, belum. Jadi nutup, jadi gini. Pas kene, klep macam bumi bocah. Ada apa nutup? Pelnya. Banda amane, madu bunga, jane, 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 jane. Cedik aja. Punika sida antuk titiang. Matur kirang langkung dari titiang, titiang musuh. Nggih. Mangda sami sida panjang. Oh, pasti ada menék, pasti ada menék video tadi. Pasti ada menék video di FB Pro mengikuti, mengikuti gitu kan namanya. Pasti ada menék gitu. Kan FYP. Hah? Ini pasti ada menék video nanti mengikuti, mengikuti gitu. Ada menék video dia. Aduh. Mengikuti, mengikuti kan. Maksudnya dia nak mengikuti ini, mengikuti ini. Oh, sudah baru beda ada notifikasi. Mengikuti anak, mengikuti anak ya. Mengikuti, mengikuti. Bisa, bisa gitu. Bisa gitu jadi live, ya? Facebook ya, ini, ini. Nah, ya. 2 menit, Om. Dekat ini, dekat. Oh, itu lain. Udah itu bareng manduk. Oh, sing lalapan, jadi pakai kayak celana. Labuhné kentul. Gondongné sambung kuno. Pamabah pamalu kutu-kutu cekingan kawangan. Pakutu lalu tumel sing kalian iwan. Pong-pongan kedah pengabdan maling meong kodok. Tetani amah dah. Lalu masih mau kejang. Kadang. Yo. Banget timpang, rasan mati metambus, rukun timbul, dong dinangkut, buka bukit, hilang calon tidak bukit. Biangné, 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 biangné. Titiang Jero Wayan, titiang. Yadiastun sabeh kadi puniki, mangda prasida mamargi antar niki. Ayah-ayahan tiang. Yadiastun sabeh Ida Dané sareng sami padampiak nika. Nah. Malinggih. Dadi jantos. Dadi puniki sampun. Sesuunan kasami dadi, nah, Pak Pertiwi dan kénten Jero Wayan. Yadiastun sabeh kadi puniki. Inggih, lanturang, lanturang. Mangda digelis niki mangkin. Sairing Jero Wayan. Ini tuh aja ya, konslet ya sih. Sini. Jika tua. Mayeh roroban. Nggih, mangkin, nggih, mangkin. Gulayong saking kekeling, nyugading katuta buka. Menang, menang, dumun Jero Wayan, napi artiné Jero Wayan? Biangné teka uli kangin kelalang giling bakal. Nén, nén, dumun, nén, dumun. Aduh, sejaruh kénten. Bakat kudiang nika Jero Wayan. Bakat kudiang. Kénten pun bawa Jero Wayan, batis bébék. Ngémpél. Inggih, inggih, lantur, biang, lantur. Ngalap para kala paya, ngalap para kala paya. Dicare ka pucung, di pucung selek-selek. Dia apa, Bang? Aja, aja lo deh. Tulus sara saja buang, tulus sara saja buang. Jero Wayan, sajeng rorotin. Lantur malih jero wayah. Anak bajang makanya manis. Manuk gedeg gigir rokong. Yén ampun pan nyacat Jero Wayan. Tuh. Wong ngajeng Jero Wayan. Tuh, nanti 12, 17 Pro, 17 Pro Max. Pun nak joh-joh Jero Wayan. 15 dong. Gaul, Kak. Jadi gaul, Kak. Mara aro kolo kaya. Mara aro kolo kaya. Menyang kelajun, dirurunge beletangan. Mungkin Jero Wayan lantur. Sing kalah, dicari untuk kelep, kelep, tak. Méngé ya méngé diwang. Méngé ya méngé diwang. Diwang, diwang di blegog, angin ngomong itu. Tangkal rumaman onyak. Tangkal rumaman onyak. Weletang, weletang tiga, dihubungi menara kejun. Apa cekok? Di sana. Ngalih umah di Semarang, nunas ayam lakar panggang. Nyaka jumah, nyaka diwang, Jero Wayan sing dadi tanggung. Iya, niki Jero Wayan aku. Cek mapitah Jero Wayan. Kénten pun sing diwang, sing di jumah, sing dadi tanggang Jero Wayan. Mémé tigané lega. Iya, iya. Letang leke mamang. Upaya upalaga, punék nguwang maniku. Yang né? Nggih, Jero Wayan. Nénten prasida niki nglantur kanggiang niku. Sampun niki mangkin Jero Wayan. Kanggiang, kanggiang niki. Ten lantur malih kita. Nah, mugi-mugi urusan niki mangda prasida becik. Nah, inggih, inggih, kanggiang punika. Ah, inggih, yén sampun nénten Jero Wayan. Titiang sairing, titiang sairing Jero Wayan. Nah, saya udah mau sholat di Pantai Gede ya. Diusir loh. Iya, asisten. Halo. Balik yuk, balik yuk. Hujan tuh. Balik yuk, baliknya. Hah? Balik, balik yuk, balik. Nun live ini, baliknya. Masuk live. Nah, nah. Ya. Nu di ini, nu di mas live. Kira sini. Eh, sing, sing, ngoyong lu itu, hujan, no. Nah, nah, itu tuh. Ah, dia baliknya. Kayak gini kan. Ini dapet ya. Aduh. Ampura, ampura dumun niki. Ngerah channel sané tiosé niki ampun bosen. Sabar, sabar.